Rohingya zati, añára Arkan decor basi. 25e Agostor hotá foraiyum kene, lowe laloile din Arkan, Rohingya lor tane, Rohingya lor tane. 25e Agostor hotá foraiyum kene, lowe laloile din Arkan, Rohingya lor tane, Rohingya lor tane. Rohingyar dec hári loiye zalem Borma sorkare, Rohingya zati foijje ehón bemaicai gore, bemaicai gore. Añárar zati cec ói zar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aziya 21 Februari 1446, 25 Agost 2024, añár muntún házir óiyi koume, koum aza felaibálla, koum duniyaittú azi zaibolla, koumor siyasotdan, koumor elomdar, koumor dhahait, sur dhahait ókkol, Taitaram nam diyaré koumoré zeéngori zulum gorér, zulum hín azoni nái. Zulum hín kiyamot foijjonto zinda táibo. Duniyar modé ettín aró dhoóñr borbadi koum ar no táibo, zibáye koumoré koume zulum goré, zeén niki añí yar age Afrikar masal mesal dilam. Afrikar modé uggwá endilla mas asé, zibáye sóbiya, íba e muththá, e muththá óile íba nizor só nize há fele. Yá yó Rohingya koum hoóde íba ettór bodtorin koum, ettór zalem koum, zibáye nizor koum sára oinno honó koumor uore suge saiyódde no fare, illa nizor koumoré zulum goríbar diba koum íba. Aziya añárattún 2017, 25 Agostor mazé Arkan háli óiye. 2024 Mondu Busidongor mazé sol gorí manúic accíl de, iíno hótom gorí félaiye. Mane de, tóile e koumoré zulum hone goijjé hoilé, añárar hátiyar partiye zulum gorí, fura koumoré Arkanottú bair goijjé. Yar baade bái nizoré nize mujahed hoó, nizoré nize hátiyar parti hoó. Tóile iín óilde Rohingya koumor zalem ókkol, Rohingya koumor fasik ókkol, Rohingya koumor gobdar ókkol, Rohingya koumor Hitler ókkol. Mane ze, tóile añí onoráre aziya yián hoiyum, 25 Agost 2017. Íbar modé ki Rohingyare Rohingyaye zulum goijjé dé, ki Borma government e adde Moge zulum goijjé dé? Tóile Abu Ammar Jununi Arkan Salvation Army, ete Borma government loi miliyaré, Borma government loi miliyaré Arkanor zomin háli gorer buli hoi, azad gorer buli hoiyaré, 28 cán, 30 cán, 32 cán gáñtir mazé maijjé buli hoiyaré, Rohingyar uore zulum musallat goijjé dé honnúa íba? Arkan Salvation Army, ziín Ataullah Jununir sáñt der, Ataullah Jununir sáñt diyé, ítara yián goráiye. Tóile íbaré tasadam hoó dé. Ete maijjé, óitara híanor opposite aiyaré mukabela goijjé, Rohingya publicor uore zulum óiye. Kiyá? Hédde Rohingya publicor tháir bútore goli goliyaré. Yar age de asé, Gouzubil, Bor Gouzubilor mazé maijjé de diyan tinnan fara háli goráille, híinottú ete ki ói no fare, sobok hásil gorí no fare. Yar baade fura Arkanore háli goríballa fura Borma government loi contact goríyore maijjil de din híba Ruáingar belek de ói no fare, híba Ruáingar tasadamor de ói fare de. 30 June hoó de íba ye Ruáingar black day ói fare de. 30 June hoó de íba fakat uggwá din, íba Ruáingar black day. Mane, yar age 27 din asé, mogor íba 25 Agost hoó de íba black day ói no fare, híba añárare kocmakocor mazé félai diyore duniyaiye. Añárare añárar ata zulum goraiyore din híba manaibálla zetará kucíc gorér, híba hono halotor mazé Ruáingaye no manibo buli añí acá gorí. Kiyá? Híba Ataullah, Arkan Salvation Army, Al Yakin, hítara din híbare mukorror goráiye de, ítar daraye óiye de, Arkan Salvation Armyr daraye óiye de íba. Yián onoró mano, duniyaittún ó mana foribó, háilla billa Kut kasariyó manibó hotá yián. Kiyá hoilé, yián de hakikat, yiánoré zodi tuáñra arekkán rong diyore ainto soddo óile, Ruáingar namor mazé rong no sóribo, bolke ekkán bodnam sóri zaibo goi de. Kiyá hoilé, ete nize hoóde Ataullah Jununiye, 13 minit 26 sekend, ziyán tokorir lamaiyore Ruáingare foigam diye, yiánor mazé de cofaf gorí hoi diba lage de, Borma government e zulum no gore añárare. Bole zulum hone goijje? Ataullah zulum goijje. Mane, Mogottú zulum gorí wala power no accíl, yó ide power, Mogottú zulum gorí wala power. Mogor ata zulum goráiye de, hone? Borma government e. Tóile añí onorare yián hoiyum de, añára nizor zulum nize buza felibar lage sai. Há? Añára zulum goijjí de yián añára buzai kiyólla sair? Añárare Mogor zulum goijjí de yián de añára yad rakíyum. Yián zulum hone goráiye? Ataullaye goráiye de. Tóile añí onorare ekkán baksor mazé hotá hoiyum. Ziba A.K. Abdul Mumin, A.K. Abdul Mumin, Hasina Wajed sorkaror Prime Minister, Wazaratul Kharijiya. Mane? Mane? Tóile e Abdul Mumin e Ruáinga bekkúnor kensar hoiyére dhekké. Bekkúnor kensar hoiyé de. Ruáinga ódin Bangladecólla kensar dóri óiye. En hoiyé de októr mazé añárar siyasotdan, añárar alem ulama ókkol, añárar mastor ókkol, ítarar gaar uore asór foijjé, no fore. Kiyá no fore giya? Tóile añára begairot óigiyoi de yián sabut óiye de. Mane, tóile añárar siyasotdan ókkole yiánor uore action loiye no lo. Yiánor uore action lon ki Bangladec loi mukabela goron né? No. Añárare añárare banon, añárare añára tobdil goron, yiánore hoó de action. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Mane, íba hono ayat cúdu musolmanolla nazil óiye de no, fura duniyar modde zedún koum asé, ín bekkúnolla nazil óiye de. Tóile ayat íba mutabek fura duniyar koum ayat íbar uore ham goijjé, Ruáingaye goijjé né? No gore. Kiyá? Ruáinga buzdil, begairat, becorom. Tóile tolla hoóidde Ruáingar siyasotdan, Ruáingar alem ulama duniyar modde bilkul nakam óiye goi, ere kamiyab óibar hono kissú nai. Hono kissú nai, kamiyab óiye no fare. Ne? Tóile ehón añí onorare hoiyum de, ARSA ziba asé, híbare mane banaiye, Ruáingaye banaiye. 90% maincé sát diye hoiye, 90% maincé sát diye, ere añí íbar support goijjílam kiyólla? Ataullah ziba dua goijjíl, dua híba fúniyore añár sukóttu faní aiccíl. Ar wokto híba endilla wokto de, fura Ruáinga, fura Arkanor wokto íba uggwá fighteror muhtaj accíl, zibaye Borma government loi fight goríballa 2012 Junor 3 tarikor baade. Hé domma de Ataullaye Borma government loi contact goríyore Ruáingar dilor bútore goille goi, ete fight goríbo buli hoi. Lekin íba Azadil bor cóitan boniyore Ruáingare hótom goríballa goille. Tóile añí nize mude hoiyí de Arkan Salvation Armyre sáñt do, Al Yakinore sáñt do hoiyí. Lekin híba etar ferok tarim mazé dukam mazé añí hotá yián hoiyí re. Walekin añí to buzí faijjí, yar baade koumoré ódode añí buzí faijjí de, yián hoói diyé de, no, ete uggwá fasek, ete katel, ete dukabas, yián hoói diyé. Mane, tóile yar baade te Ruáingga ókkol Arakan Salvation Army re sáñt der, sáñt diyé, ehóno sáñt diyat asé. Tóile tará ki Ataullar uore barabor zalem? Ki bana Ataullah gaga zalem de? No. Tóile añí onoráre kissú midiya dahái di, kissú manúic dahái di. Zen niki Thailand or Nur Muhammad, Thailand or Nur Muhammad hoó de íba, ar Australia r Maulana Shabbir, mane, tóile midiya yó, yar baade aró beci beci manúic awaz ókkol ere fit gorí dibo, onorá awaz ókkol fúno. Hé, háiwanor fua, kuttar fua. Cúoror bacca hoilé cúor hoó de, iín óite gairot nái, iín óite begairot. Iín zonom thík nái, iín óite. Manúic nise no tui. Hé, toré dhorai bade añí estefa diyí, entar zonno ki? Ei Ayub, toré hoiddé. Tui nam hátha fela. Ala tulla kiyóno tui sur. Tui sur, doyus, dalal. Koumor kotol, kotol ar tui de, killer tui. Hé? Ettór ehón toré hoitá nái, no hoidi kiyólla, tulle laikká no duwa. Háfez Ataullah sáb hoçé giyé hoó duwa. E aiccé de íba hon? Arkanor hero no niki? Tor mar nek ókkolore hosá na, Mog bagi ókkolore, tor bóinor nek ókkolore hosá na? Hé? Tor bútore zodi hérof táke de óile uçá, tor maa bóinore raite dine zulum goredde, zena goredde, kuttar fua. Tui keéngorí ere Saudi Arabot boiyóre sai táki faijjós? Háiwanor fua. Tor maye toré zonom thík gorí no dekáile tui osóle de héndor fua. Tor maye toré sóiyi zonom dito. Tui aziya Saudi Arabot mare boiyóre tor maa bóin ókkolore balatkar goredde, eginor fokkottú tui awaz tuliti. Añí to awaz óile tulir. Tui ki awaz tuillot? Noóile midiyar mare aní dahá. Tui ki awaz tuillot hoó? Tor nani begairot zedún asé, tuáñrar maa bóin ókkolore zine rep gorer, tuáñrar maa bóin ókkolore zinda zinda baijja baijja mari félar. Ki goijjó tuáñra? Hoó, tuáñra hoi hái. Wa rahmatullahi wa barakatuhu. All Rohingya scholar bái, murubbi ókkol, beggúnore salam ar dua. Añárar uggwá refugee camp or mazé agor furan refugee 1992 aiccé de yiánor babute zibá niki íba Cobbir news tius hoó de, íbar nam, íba Cobbir, Cobbir hoó falla, nam mane forai gel goi, hámica dahá za, kessú kessú cúndor cúndor hotá yó hoó. Yar ageu bout golot solot hotá hoiyé. Manúic íba adá sodo manúic. Íba, zibá hoór, íba manúic begairot. Íba asé fola sola mikká, inor lou hóraf. Lou hóraf hoilé maincóre ar gail diya no za. Yar tuáñre dhoóñr hotá nái. Lou hóraf óile na hána thík asé, na maa thík asé, na baf thík asé. Lou hóraf manúic. Íba yar ageu bout dhílla dhílla dhekka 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 hotá hodún hoiyé. Héndilla gorí aré tái tái kessú cúndor cúndor Kuran hádisor hotá yó hoiyé. Allah gom man gom hoiyé de gom hoó foribó. Manúic íba dhíla, íbare ze zeçé lofó, héndilla hodún hotá hoón, héndilla koumor ferecani, honnúa hoçé giyé hóbor nái, muruda foijjonto garai no farer. Mane, fanir muror mazé muruda bácer házar házar Rohingyar. E thaimor mazé añí nizor sóke deikki de, zein niki 92 mazé refugee aiccé. Añí nize video gorí, iba, giya Minar bái uddú asé. Mane, íbar loi añí are mac só mac foijjonto rabeta accílam. Iba Minar bái hoiddé íba ariya. Íbaye foijjonto daháiye de, sóiya furan refugee, Idris bái, folana, dosana, héndilla añára hozzon íbar loi rabeta accílam WhatsApp or mazé. Añárar bodda Muhammad Nur sábor tuáñr kéyal asé né, hoi no farom. Tóile furan refugee maa bóinain de, bát untú fat diyat asé, untú hábat asé, iín añí sóke deikki de hotá. E hodé uitaré ekkorá tal diyaré bát di, horai no faredde. Ho gura gura fuaindóre cúddori, bok bok, uare hábar, ibare hábar, itare hábai der, uitare hábai der, gura gunore bok, ende, muçe muç bát di zar goi, kela fatar ore, engori hone, furan register refugee asé hodde Rohingya maa boin 92 accíl de tara. E foroc manúic ibá ete biyaddób. Saite saite tai tai mor kiyale adá moloi, adá mastor, adá mistri, iínor hassa beci hóraf. Te dure falla, ekká zodi refugee te táito uggwá bam firato. Kessú hossa bicca mudim, endilla e koumore endilla se sudur budur gorí manúcore fira don sa. Zeén gorí Ruáingare kotol goríbolla sát diye media cókolot. Aró beci beci media asé endilla. Tóile ítara zedún sát diye Ruáingare kotol gorónor mazé hissadar ítara yó no? Mane? Tóile añí onorare yián hoiyum de. Onora social mediar modde kúb galali gorór. Ar yá yó galali gorér. Daktor Yunusor báfut bóle. Ite galali gorér de, ó Daktor Yunusor golot bekkún dahái dite tolla. Tóile, e Daktor Yunusor báfut, aziya Daktor Yunusor báfut bóle ói duniyar modde utori aiccé. Háilla binna tare koume zalemor báfut en hoiyaré loraibó koume. Tarare duñraibó koume. Kiyá hoilé freedom fighter. Daktor Yunus ar uggwá ibá zibá kélara, Ruáingga hótom óibar agottún kissú baki asé de no hámaile bála bála. Mane, tóile añáre galali gorédde manúic ine, añáre galali gorédde naki tuáñr nosolore tuñí galali gorédde, tuáñr ma bafore galali gorédde, tuáñr maye feçot loille yián, tuáñr bafe zonom diyé de inore galali gorédde tuñí. Kiyá? Tuñí hók adde badolore sini no farer, tuñí uggwá januarottún aró obottor de yiánor forisod dódde tuáñra. Nolara baggúna ekkán zaga hísabe hoiyé de, mane, sówa hoóde baggúna gold medal loi giyé goi, en hoiyé ar. Daktor Abdur Rahim Naga. Toi, añí hon, kiyá lo hoiyé, endilla hoiyé de, munafik hotá hoiyé de. Añí hon, añí hoiyé de. Añí hon hoiyé. Añí hon, teka 50 hoiyé. No mane, 50 hoiyé de. Noile no táikto ói mane. Hé anot no goittó. Ottuar maze de tola, hé anot goijjé de. Buijjós né, Nalela? Buijjós né tui? Ingilic hoi aura, buijjós né? Hotá iyanore buijjós né? Hotá lambor, tui fúnis madarcót. Tui usora, hotá hode no zane aro, ar zonor gibot acuddu minot zina hoi de no fúnos? Fúnos né? E begairot. E moruwot. E begairot. Ói fonna, first year, second year, last year foijjonto, ossa ibáye ubare mojbur gorí diyé de hare. Lal fuwa fargarai loi de, ziyóre zamai diyé de, ziyór nam Loti, ibá sasi. Añára yó moiccí na ibáre giya goijjé de enor maze. Maincór muúntu corom de de, ítar ibáre héng gorá foré. Yián zanon né? Daktororé de asé, héng goijjé de etolla, daktore ibáre saijjé de, noóile ibá loi aró daktor Yunus loi hoijja no. Daktor Yunusor dada morot dudda Loti de asé, daktor Yunusor górot ibá. Daktor Yunus ibáre de daktori fas ói baade dengun loi gil goi udda. Zanon né? Ottuor maze ki cak gore né? Héng gore dire, ottuor maze héng gore dire. Maincóre beizzot no goittó hoiyé de no ni? Yián beizzot goijjé fán no ni daktor Rohime? Yián zanos né? Ar motto aiyaró Moglu Tonor uottú biya goijjé de daktor Yunuse. Sino né daktor Yunuse gurú raza hon zano né? Gold medal loi diba hoi faro né daktor Yunuse? Daktor Yunusottú policy gollotor, siyasot gollotor, híba ekka genda. Daktor Yunusor bekkún hoi aicé na, ki ki hoiyé, ki ki no hoiyé, hoi aicé na. Aró fúnibi né? 6 minit ói zargói, 7 minit ói zargói, lamba ói zargói de. Begairot hottí bemoruwot. Óra uitare faileyó tui thukibi, uitare faileyó tui thukibi. Héndilla no. Tui zodi héndilla giyé óile tui kiyólla tuáñr giyé óile. Ka tui keén keén asó? Abbá ókkol duniyar mazé asé de, Rohingya ókkol héçe bútore de asé, solim mare de, Rohingyar bútore gana udda no zaibo. Ar añí Rohingya, añár dec de asé Arkan, añí Rohingya, añí hoó de, tui Rohingya óile, tui uggwá Rohingyar fua Abu Ammar Jununi re, noni, Cóm muluke zena gorí biyaiyé de yián tui dekkíli niki? Tui uggwá maincóre de asé, zenar fua dhaikké de, to Toi de asé, tui zani no toros, há? Tui de ek nombor zani ói giyós goi, walla, óiyos de, tui zenar fua no homos, tui ói giyós goi de ar uggwá maincóre, zenar fua walla de zina hoiyos de, iyanor maze, tui de asé, zenar fua ói no zogói. Toi baade de asé, en noni, uggwá maincóre maincé, tui de háfes ó buli hoó, tui de háfes no, walla tui hóbis. Abu Ammar Jununi hoó de íba, Ataullah íba háfes fua, íba tui háfes no. Abu Ammar hare endilla walde zena hoiyé de asé. Abu Ammar honikore walde zena hoiyé de asé né? Tui ene walde zani suan lager. Fán lang homor de mui. Tui de ebbe takid gori hoiyos. Tóile tui uggwá, tore tui de asé háfes buli hoi title ó dos. Tui ar zonore zenar fua buli hos. Toi kene tui Kene forisoy dodde? Enne? Accá, tóile ARSA r supporter ókkol. ARSA r supporter ókkol banna, girosti no gore, foicá no hama, foicá hama de no tare sáth dibar de. Tóile ARSA ye golot gore de yián no kiyá deker tare? Yián tarar bahaduri. Añí goto tokillor moto hoiyí bol kéla sujja goijje fán. Itara ar íba zitok, arekkán no tákok, hén gorer dua bana. Tóile añí onorare hoiyum de, koum íbar bútore sadakot yó nai, hakikot nai, amin ó nai, sadek ó nai. Asé kissú manúic, hín koumor muúntu aile azi zagói, hín loiyaré itara ki gorí fare? Sotros kelaibon. Itarare aza fele. Zen niki añí Háfez Solimullah. Añí Háfez Solimullah koumor muúntu aiccí de 2012 Junor 3 tarikor baade aiccí de, koumore hakikatan dahái dibálla, koume honnanot honnanor maze golot goijjé, golot óiye, golot gorer, dahái dibálla aiccí de. Tóile añáre zeto kisimor galagali goitté goitté bolke añár fordada bardada bekkún koborottú tuli ar do galagali goijjé. Kiyá? Koum íba galagali gorar modde smart. Misá hotare endilla gorí hoó de tara. Hók hotá azi zagói misá hotar muúntu. Hétolla Allaye la'natullahi alal kadibin, la'natullahi alal fasikin. E koum íbar bútore fasik adde kadib asé de tolla. Assalamu alaikum. Eçe dalal dóri dóri ham gorá foré to, inottú dalal dóijja asé. Mane ham goríbo de zone, hotá hoibo de zone, goríbo de zone, loibo de zone, dibo de zone, háibo de zone. Banaiya asé, sistem goijjá asé. Social media mazé ó mane burara fua maincé bon gorí félaiye to. Ehón hodún endilla group bandi bandi galore lamba, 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 lamba siriyore dui tin zone hoi farer ó. Kiyólla in no aga thík asé, no guijja thík asé, mane ar zone hotá hoite hácot asé. Añí zodi tor nam no dile tui kiyólla añár nam dóribi hotá, hotá uggwá nai né. Endilla biyaddob fuain hodún asé, dui ek zon eriya, 10-12 zon endilla hankir fuain hodún asé social media. Ó to 12-13 zon óibo deri. Óito hotá, noóito hotá, zani koi no zane koi, fottí hotá sual di di táibo de. Ettór bura zonomor fuain hodún asé social media mazé ehón. Fottíyan mane hen kore bo mohor itar agar do gujja zodi teng dara sul dara saile, tare te no ki, tare te no ki or laikka, tare te hon leader or chat kolar de, endilla hodún asé. Ke ibe in óilde ki tabbe okkole samis hodún lagai diye, jeto guru guru be, kumuro nang gaggua bi, gaggua bi hoiyore gaggua diye de asé. Endilla hodún asé wa. Ama kumottún no hoiyo, bezare zaiboi. Bezare zaiboi. Tabbe samis okkol en hoiyo, kumottún no hoiyo. Dor dor bor tabbe okkole samis okkol en hoiyo. Kumottún hoile bezare zaiboi, naraz oibo. Gail no do. Gail dile gom no. Kumuror fuaindore endilla gail dile gom no. No buzo, gail no do, gail no do. Hono kisimor raham korom no gorer. Mane ze, tóile, are foila cúrut awaz bon goríballa, bót dilla lalci okkol diye, Abdullah Maruf sáb tara GRC r torfóttun, Doulotor lalos, Kurecir lalos, hár torofar lalos no faranor baade, ARU, GRC, Jaliyat miliyare, bekkúne añáre ar sáñti ókkolore hótom goríballa uggwá plan banaiyare, añárare ziyól gela felailo. Ziyól gelai baade Allah ye añárare تعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل Izzot gorí honnúa Allah, tóile Allah ye añárar íntun ba izzot aram gorí ar Allah ye rahám gorí añárare bair gorí are tar gat te gorí félaiye. Mane, tóile yar baade Naisabur Arifia, ibá ar uore homoddorsó miting óiye. Ek tebelot, ek zagat homoddorsó. Tóile Naisabur Arifia ye añí tiya tulir buli hoiyaré, añáre lagai diyaré ziyól golaiye. Fail boinne, Abdullah Maruf banai dibo asé, Arifia banai dibo asé, honodin azi no fare. E decor kanune rakí diye asé. Tóile Arifia ARSU gore, ne? Tóile ARSU gore de tolla, híte tabbegiri ar de dalali gore de yián, tar bútore asé yián, tar roke roke duñrer. Tóile de yián gorí deháiye. Tolla buijjó de? Añí Abu Salimor awase koumor maindore bodole de bana yián bordac gorí no fare de. Koumore hókkan dahái didde, hákikottan aní didde, yián bordac gorí no fare de, ar kissú dole aní hono ducmoni nai. Ar báiye nize yó hoi fare de, añí zedún program gorí bekkún añí zati foicá loi gorí diyam. Ne? Uggwá program ot Arifia nize sát diye are, ediye kissú diye sát diye are, buijjó ne? Yián Arifia hoi, ete goijjé de bálai goijjé de yián hoi dibo añí. Mane, tóile Arifia ehóno zinda asé. Ehóno de ARSU lla mate, Abu Salim maf sailé na. Oi, kiya? Ete zalem o, fasek o, ete mogrur o. Duniyar modde Allah ye maf goróyar de, maf soóyar kimot beci raikké. Maf goróyar yó Allah ye beci doroja di raikké, maf soóyar yó Allah ye doroja ókkol di raikké. Saiyé né? No. Tóile añí areggwá manúic dahái de, zibá Amerika táke, zibá añárar moulana, ki nam? Amerikar modde táke de. Moulana híba ya? Tor nam mana erat de zar. Te moulana sáb, híba ya añálla Amerikattún kes goittó aiccé. Moulana Habibullah sáb. Híba nizor awaz social media modde saiyé de. Híba baade añáre añár hásor mazé añí domki ókkol der, añálla kes gorer, añár garar duar thári zargói, añár garar duaror mazé añí bori, bafir galor mazé át diyaré, hoto kisimor hotá. Tóile Moulana Habibullah sáb kes gorer buli hoi ar bekkúne elan gorí di félaiye. Kesolla duñrer aiyér zar, lekin ere ibá nakam óiye. Kes yián no loibo kiya? Háfez Solimullah re dec yiánor mazé roke roke sine. Yiánor mazé ibálla batili, fasiki, kazzabi kes ín no házibo. Hakikotor uore honikka esbat loi di faille toi házibo de. Hétolla ibá yiánor mazé nakam óiye. Tóile ibá uin to bal sal. Arifia hoó dibo bal. Ne? Abdullah Maruf ete mogrur insan, ete Rohingya namor mazé billion billion dollar gorai ete mogrur ói giyé goi, ete maf sai no fare. Moulana Habibullah sáb maf sai no fare, Háfez Solimottún. Kiyá no sai kiyá? Mogruriyat. Amerika táke mogruriyat. Tóile Moulana Habibullah sábe kes goijjé óiye de, añáre hána tusi óiye de no, elan gorí hoiyé de. Tóile ín añálla ducmon kiyólla óiye de? Koumolla. Koumor hakikottan dahái didde tolla. Koumor hakikot aní didde tolla. Ín óiye de, aní de. Tóile añí onoráre yián hoiyum de, ze manúic óiye nizor hái nizor loi koumor hédmot gore, ar ibá nize húde hoi fare de. Añí honikka fothiya no loi de yián. Yar baade añí yián koumor muúntu isbat didde, sabit goraidde, ar foronor zomanar lóti loiyaré aziya foijjonto. Añí honikka fothiya maiyaré no soli. Añí bolke foronor zomanar modde tali diyaré bazi findi, silaiyaré duti findi. Ar maa báiyor de zeddúr hasti asé, eddúr loi foijjí de, honikor maiggá foicá loi no fore. Mane, tóile hé zagar modde añár loi ducmoni goijjé de, kiyólla goijjé de? Koumore domki diyé de, añár loi ducmoni goijjé de no. Koumore yián daháiye de, honikka zodi añárar muúntu aitté óile, matot óile, Háfez Solimore zendilla azai, héndilla aza felaiyum. Lekin híyan Allaye, Allar zate, Allar rahámote, yían óito no de kiyólla, koum ibár uore honó ekkán golot asór no fore fán, Háfez Solimulláre hár woktór mazé Allaye e rahámot di korom gorí basai loiyé, koume domki íbattún mehfúz óiye. Mane, tóile ze koumor bútore endilla endilla goddar ókkol asé, endilla endilla fásek ókkol asé, hé koumor uore Allar rahám korom óibo? Há? Ze koumor alem ókkol, ze niki Maulana Aminullah sáb tará Rohingya Forum buli uggwá party banai. Mane, Maulana Aminullah re añí takriban duwá uggwá tokrir age hoilam. Maulana Aminullah sáb re hoiyí de, tui Modina University t forór loti. Aziya foijjonto Rohingyar namor mazé zedún foicá goille tuillo, diye tuáre. E foicá kine ke Rohingyare ferot de sai. Tui uggwá Sadek adde Amin kuwalai lo, kuwalo. Koumor uggwá siyasotdan kuwalor, tui uggwá alem. Tadi yián goriba na, sose kiyá no fariba, kiyá? Tui nizore nize aza felaiyó, Rohingyar mozlumor foicá tuáre eçe goille, Rohingyar hók tuáre eçe goille, héndilla aijjó dinor fua Háibullah. Héte añáre raikcíl de, GRC loi boitók goráibolla Abdullah Marufe di feçail de. Mane, mogor Abdullah Marufe Háibullah tazi yián hoi no fare de. Aiyóre tui duniyar muúntu aiyóre social mediar muúntu Háfez Solimullah loi discuss goró yián hoi no fare. Kiyá? Háfez Solimullah ye cupa cupi no kéla, luwa lui no kéla. Koumor hákikot tat ani dibolla saá de. Hétolla añí hoóidde, ARSA, ARSAr fuare zedún manúic, Háibullah, Tajuddinor fua Háibullah ibá ARSAr, ARSAr founderor bútore hoóde taré de. Lekin ARSAr founder ín no, ar fudún ín añí hoi fari. Kitab di dor manúic kuwala de mone hoó de Hábibullah Tajuddin. Mane, tóile añí ói din alem añárar, añár alem Yuhudi Nasarar alemottún aró obottor óiye hoói de. Añárar bútore zin añárar alem kuwalar, endilla hodún alem asé zine miting goríyaré tará Indiyar gan sári diyaré nase. Koumor muúntu añára koumor mind bodole fán. Uggwá tokorirot dola mai no fare de ín. Duniyar modde añára loi Mog loiyaré bil mukabela tasadum soledde. Mogor uggwá alem Urasur, Urasur sini de aró kila táibo né? Urasur tokorire fura Mogor mindore bodoli félaiye. Añárar alem ókkolor tokorire añárare magoiya, fasek, katel, zenakur, dahait bana félaiye. Kiyá? Hétara nize héndilla de hétolla, hétarar tokorire fura koumore mikká loiye. Tóile tolla hoóidde, ARSAr Mondu Busidong ehón azad ói giyé goi, háli ói giyé goi. Tóile ARSAr manúic loi zaiyaré, ARSAr manúic loi zaiyaré zin, Kukuling asé, Aiyippi asé, Daktor Yunus asé, Moloi Solim asé, Moloi Dil Mahamud sáb asé, héndilla ARSAr Ataullah Jununi asé, ARSAr fuare zetará sát der, dhoóñr dhoóñr ARSAr godfather ókkol kuwalar, ínore loi zaiyaré, ítarare, Mondu Busidongor mazé tarare uggwá press conference goríyaré tarare gold medal findo. E Rohingyare hoóidde kiyá? Tuáñra fura giyé goi. Duniyar modde tuáñrar nam nicán uddá no táibo. Mone goijjé, ARSA yadde ARSA goijjé de. Zalem honna Rohingya, mozlum honna Rohingya. Tóile ICC, ICC r case yián mikká giyé goi, uore mikká no uçíbo. Kiyá hoilé, Rezauddin hoiyé de age zedún añáralla duniyai mati de ehón no mater kiyólla, Rohingyar hotá hone goijjé, Rohingya goijjé. Rohingyar sabut mitaiye hone, Rohingya mitaiye. Tóile tolla hoóidde, onora zedún manúic aziyar tokorir fúniba, ne, Háfez Solimore gail dedde yián, Háfez Solimore dedde no, fura koumore gail dedde ibá. Kiyá? Háfez Solime fura koumor mind bodolibálla saádde, fura koumore zominot loi zaibálla saádde, fura koumore hók loi dibálla saádde, fura koumor zomin Arkan hoóde yiánore, yiánor mazé girós banaibálla saádde. Ibá óiye de Háfez Solim. Mane, Háfez Solime kurusi no asé? Kurusi sailé to dhoóñr dhoóñr kurusir mazé aibó faittám. Doulot sáte moli aziya 1 miliyon Háfez Solimor átor mazé doulot táito. Lekin Koumor kún besa foicá íba? Háfez Selimolla jaiz no, Rohingyar alem adde mastor ókkololla siyasotdanolla jaiz de. Mane, íba tará jaiz buli hádde. Kiyá? Íba diyé de tará Rohingya la hoda, añí Rohingya hábala dóte. Mane, fotowa beça ke? Fotowa beça ke? Etolla hoóidde, zedún maincé zulum goijjé añáre, Rohingya ye, zedún Rohingya ókkole añáre zulum goijjé, zedún ar honi goró no. Keén hoilé, añáre, añár hotá, añí ze decót táki, hé decór maincé fúne. Translate gorí, torjoma gorí fúne de. Ne, kiyólla fúne de, añí hono decór hélaf hoói no zaa de. Walekin añár tamanna, añár fura koum loi, añí decót zaibálla tamanna. Etolla Allah ye daze, etarar darai añáre hefazot gorer. Noile Abul Kalam Haidari añáre fura mari felibálla plan banail. Buijjó? Tóile endilla, ki hoó de? Amana group, Soitanna group. ARSA group eri. Tóile Allah ye fasek adde, kazeb, katel ókkolor dara hono ham no lo. Allah ye ham lo, hakem adde sadek aminor dara ye ham lo de. Mane, tóile añí onorare yián hoiyum de, ARSA r sáti ókkol, ARSA r commandership Ataullah Jununi, ete dase Itla Feraun. Itare zedún sát dór, ín bekkúnor awaz onora fúno. Ar tokrir mazé fir óibo, onora fúniyare. Assalamu alaikum. Keén asó Rohingya ókkol, aram asó né? Arif er hóbor sóo. Buzí no, masalar mazé. ARSA ye hon bumor loi bubon gorí ore ham goijjé hoódde, hon bumor komor loi soillé hoódde. Aiccí aste aste aiyér niya. Ekkere ere bumu buji koum zat uiba hísabe hóbora hóbori neeli aizar goi. Bála gorí ore Rohingyare nejat diyé, Rohingyare azad diyé, Bormar military re marer hoi hoi, ebbare Bormar military r horos ceri godi ore ahiri hótom gorí dilo. Fúnile hodúnottu gairot laibe, galali goríbo ni, hodúnottu gairot laibe. Ín ebbare 2016 lóti, 9 October lóti hoói aiyédde mamela. Ahiri 2024 or mazé kore sabut sáte faiba diyo hodún begairotta Rohingya ókkol asé diya. E gairot ítara aijjó zurai no fare. Mumkin goille zurai fare no, sob Allattú mago goi gairot aiba. Rahámot aiba, Allattú mago goi. Assalamu alaikum. Ullar uore hottór zalem ókkol tiyari óiye, hínore onorá ki gora fore no fore. Hín onorá faisala goríyore, Arkanor zominor mazé zaibálla, onorá uggwá endilla strong party bano zibáye, zibar bútore dalal, fasek, katel, zenakur, natafan, amin, sadek, hakem tákiyore, onorá ek hukume maniyore, labbaik hoiyore, onorá añára Rohingya, añár zomin Arkan, añára Rohingya, añárar zomin Arkan, añára Rohingya, añárar zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mani no bhuli.